แพรวาเป็นผ้าทอของผู้ไทยกาฬสินธุ์ PRAEWA is the woven fabric of Thai Kalasin people. ลวดลายของแพรวามีลักษณะคล้ายคลึงกับลายขีดอีสานแตกต่างกันอยู่บ้างที่ความหลากหลายของสีสันในแต่ละลวดลาย PRAEWA's pattern is similar to the Kit Isan pattern. Is there a difference? The variety of colors in each pattern. ลายหลักคือลายที่มีขนาดใหญ่ซึ่งปรากฏอยู่ในพื้นที่ส่วนใหญ่ของลายผ้าในแนวนอน ลายหลักแต่ละลายมีความกว้างของลายสม่ำเสมอกัน The main pattern is a large pattern, which appears in most areas of the fabric horizontally. Each main pattern has a uniform width of the pattern. ลายหลักต่างๆ เช่นลายนาคสี่แขนลายพันมหาลายดอกสาส่วนประกอบสำคัญของลายหลักคือลายนอกลายในและลายเครือ Various main patterns such as Naga pattern, Four Arms pattern, Maha Breed pattern, Daksa pattern. The main parts of the main pattern are outer pattern, inner pattern, and group pattern. ลายขั้นหรือลายแถบคือลายที่มีขนาดเล็กอยู่ในแนวขวางผืนผ้า A separator or stripe is a small pattern across the fabric. ลายชอบลายเชิงหรือลายเชิงผ้าคือลายที่ปรากฏอยู่ตรงช่วงปลายของผ้าทั้งสองข้าง Bouquet pattern or fabric pattern is the pattern that appears at the end of the fabric on both sides. ผ้าแพรวาเป็นผ้าทอจากเส้นใยไหมที่มีลักษณะลวดลายผสมกันระหว่างลายขีดและจบบนผืนผ้า PRAEWA cloth is a fabric woven from silk fibers. That looks like a mix of patterns between kit and jock patterns on the fabric. กระบวนการขีดจะใช้วิธีเก็บลายขีดบนผ้าพื้นเรียบโดยใช้ไม้เก็บขีดคัดเก็บขีดยกลายโดยต้องนับจำนวนเส้นไหมแล้วใช้ไม้ลายขีดสารเป็นลายเก็บไว้ The kit process uses a method to collect the kit pattern on a flat cloth by using a kit stick. Kit has to be collected by counting the number of silk threads and then using kit pattern wood to make a pattern to keep. แหล่งผลิตผ้าแพรวาที่สำคัญคือที่บ้านโพนอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ The important source of PRAEWA fabric production is Ban Phone, Kham Muang District, Kalasin Province.